Iu-Mienh Online YouTube Channel a'hneiv dorh deix fangx bun meih mbuo mangc. Se gorngv meih mbuo oix yie mbuo nyei faaux mbong zaic bun norm like, tengx zoux jienv subscribe aengx zatv nzunc wuov norm lingh oc. Laengz zingh. Naaiv ih hnoi maaih ziangh hoc aengx dorh jienv mienh muoz mingh faaux wuov jiex wuom-nyuonh. Deix zanc mbuo haiz zorz zorz ndeic maengx naaic. M'diuh wuom naaic heuc Nqaapv Mbiv. Ih hnoi mingh nziaauc nyei jauv se dorh mienh muoz mingh taux m'jiex wuom-nyuonh naaic, maaih norm njang. Deix zanc ndeic maengx diuh wuom naaiv nyei nyuonh wuov. Liuz aengx aav dangh naaiv yiem naaiv ndaamv-jauv aengx maaih norm dorngx nzueic nyei wuov, benx norm horngz mv baac baengh nyei, wuov ndau wuov maaih jiez zorng weih jienv naaic norm horngz, naaic norm baengh naaic nzueic nyei. Mienh muoz mbuo manc-manc gan jienv yie mbuo mangc jienv mingh oc. Naaiv zuqc jiex deix ndau naaic bieqc lorqc. Ndau wuov mingh ndaangc naaiv, mv baac maaih dorh janx-muangz, Ang-gitv muangx oc. Janx Ang-gitv muangx yaac daaih naaiv yangh jauv haaix nziaauc. Mv deix ndau naaiv mangc daaih taux ipv suiv hnoi nor, corc maaih wuom daaih nyei norm dorngx norm horngz naaiv. Naaiv ninh mbuo la'bieiv cou nyei, jauv cou nyei mv baac ninh mbuo maaih heh longx nyei, daapc jienv yaac mv gangx zaux, ninh yaac ngaatc jienv naaic. Ndau wuov la'bieiv lorz haaix, bun mbuo mv mbiaangc, ndau wuov maiv haih piutc, maiv haih mba'tatv. Yie mbuo manc-manc dorh jienv mienh muoz daaih, daaih gorx mangc buatc qiex maengx laengv laengv wuov lorqc. Faaux deix jiex naaiv kouv nyei oc. Jauv cou haic. Daaih taux gengh o, maaih gox nyei oc. Naamh daaih la'bieiv-zorng naaiv, jauv cou haic. Mv baac manc-manc manc-manc mingh. Gaeqv duqv camv daaih. Ndaang gauh, ndaang gauh haic. Hnangv nor mv baac daaih mbuo mangc gaax daaih zuqc aengx hnangv nor faaux, aengx faaux wuov jiex. Ga'sie ga'laaic faaux dangh nzengc aqv, gong-gaangc jiex aqv. Nor mv baac gunv faaux daaih, gunv daaih daaih buatc gunv faaux naaic daaih. Naaiv nor manc-manc manc-manc faaux nor naaiv. Jauv juiz nyei mv baac manc-manc faaux. Taux naaiv buatc gu'nguaaic norm mbong mv baac nzueic gauh. Ziux diqv dien bun mienh muoz mangc. Wuov ndau dauh gaax butv baengc daaih kouv gau, nyiex jienv oxygen faaux. Gorngv-baeqc nduov mbuo hnangv lorqc naaic, ninh hopv wuom, naaic ninh nyiex jienv ninh wuom yiem ninh diqc daanx naaic. Aengx nzuonx ninh mbuo zorqv diuh ga'naaiv zorqv cuotv naaic daaih, aengx bun ninh nyiex jienv oxygen faaux nyungc dorngx nor, mingh bueix haav hoc muangx maiv longc daaih duqv naaiv loh. Taux norm dorngx njang deix loh. Nzunc hnoi mangc jienv qiex maengx horngz naaic faaux. Naaiv yie mbuo faaux gorx naaiv, aav lamh deix mbiaangx, mv maaih ndiangx nyei dorngx aqv. Yietc mbienv mv aengx bungx ziqc zorng daaih hnangv nor naaiv. Mbuo mangc jienv qiex maengx norm horngz naaic, norm horngz naaic faaux mangc gaax dangh. Meih mbienv mv aengx bungx buatc haaix nyungc aqv? O, baengh nyei aqv, komv naaic mv baac ga'ndiev. O, nyunc daaih taux wuov yie, cingx jang yie gorngv wuov, maaih norm wuom ndortv nor. Nyungc gengh kuh mangc niaa. Io, mienh muoz, ndau naaiv maaih norm komv nor naaiv. Nzueic nyei oc. Mv baac naaiv mv gaengh taux njang oc. Dorh mienh muoz daaih mangc dangh mv norm baengh, mv norm komv naaiv ndaangc. Ndau ga'ndiev maaih wuom nyei lorqc. Dangh aengx dorh jienv mienh muoz aengx mingh mangc njang. Njang aqv zuqc yiem wuov jiex, zuqc faaux wuov jiex wuov. Naaiv ih zanc yie mbuo njiec taux ndau wuov ga'ndiev baengh naaiv daaih aqv. Ziux naaiv faam-bung feix louc bun mbuo mangc. Mv bung yaac mbaengx hlaang gau. Faam-bung feix louc nyei mbaengx, ndau wuov za'zorng wuon nzoih, wuon nzoih yie mbuo yiem naaiv gu'nyuoz. Ndau wuov ngaanc maengx mv baac maaih janx daaih nyei. Naaiv ninh mbuo heuc Cirque Garbettou. Hnangv nor oc naaiv. Naaiv njiec taux naaiv komv daaih, ninh mbuo m'sieqv dorn taux haav, yiem haav mangc baaic. Oix zuqc mingh haaix bung mbuo daaih naaic nor, mangc daaih naaiv daaih oix zuqc faaux mv jiex lorqc, zuqc faaux mv jiex norm horngz naaic, faaux jiex mbienv wuov jiex mingh lorqc. Ndau deix maaih i hmuangv. Ninh mbuo henv daic lorz janx naaic, ninh mbuo mv zuqc ziux fangx lorz haaix naaic, ninh mbuo daaih mbapc mbapc mangc jienv jauv mingh. Ih zanc norm dorngx naaiv, wuov ndau wuov ninh mbuo heuc Cirque de Garbettou, maaih 1400 mètres altitude. Yie mbuo aengx zuqc mingh naaiv Étang du Garbet norm, aengx zuqc mingh yietc mong nyei dorngx. Aengx maaih yietc mong. Janx zoux jauv daaih haaix nor nzenc jienv mingh naaiv. Ndau, yiem naaiv jiex wuov ngaanc deix janx naaic, nzenc cou haav ceix zorng mingh, ceix daaih aengx yaac haav bung nzenc faaux haav. Gau ndau deix mbaengx-zing maah, ih hnoi aengx daaih nyorng mbaengx loh. Naaiv jauv zuqc yaac naaiv mingh, daaih hnangv mienh gorngv louh dorn mbaengx wuov, daaih haaix nor, wuov, zuqc yaac naaiv faaux. Naaiv jangx yaac wuov norm komv faaux daaih aqv. Nzenc naaiv jiex zorng daaih, gan jienv naaiv mbaiv jiex naaiv mv baac juix nyei lorqc, ndau kungx la'bieiv hov deix ndau naaiv. Jangx yie mbuo yiem ndiev maengx norm baengh naaic faaux daaih. Jauv aqv, zuqc cou haav zorng dueiv mingh, wingc youz haav daaih. Manc-manc manc-manc ndau wuov, gan jienv jiex mienh faaux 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 nor. Ih zanc daaih taux norm dorngx, jauv cou gau mv fungc loh. Mangc gaax naaiv daaih haaix nor guaix gan jienv naaiv, la'bieiv lorqc daaih. Wuov ndau dorn ndau nyanc nqingx gouv. Haiz mbiaauc daaih mangc gaax. Mbiaauc jieqv nzengc, nzengc hnoi. Zuqc faaux wuov wuov, faaux wuov mbienv wuov maengx bung ziqc zorng. Mv go yaac lorqc mv baac, zuqc maaih i buo qiex nyei mv bouv ndongc naaiv mv baac oc. Mv huv hec oc. Muoz-doic aac, naaiv faaux guaax zorng daaih hlang gorqv kungx naaiv, ndau mbaengx-ndiev naaiv guaix haaix nor mingh. Kouv nyei mv baac se deix dangh dorh zorqv duqv norm baav fangx nzueic nyei, dorh daaih bun mienh muoz bun nqoi mangc. Se daaih yie mbuo yaac longx hnyouv dorh jienv mienh muoz daaih mangc lorqc. Se mbuo mangc gaax mangc liuz, haaix norm dorngx zoux daaih maiv horpc ni, haaix norm dorngx ziux daaih maiv nzueic ni, tov mbuox deix oc. Yiem naaiv YouTube ga'ndiev wuov, mbuo an jienv wuov comment wuov, Janx-Faalaangx waac gorngv commentaire nor, mbuo gunv fiev njiec an jienv naaic. Mv nzunc taux norm dorngx daaih ziux wuov ndiev, yie mbuo faaux nyei jauv naaic mienh muoz gauh mangc duqv hiuv. Yie mbuo faaux wuov, faaux haav, mbienv wuov haav norm mbaengx, haav norm mbaengx naaic, daaih nzunc hnoi aengx gan jienv naaiv jauv nor, gungh-gaangc gungh-gaangc, faaux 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 nor daaih. Ih zanc daaih taux norm dorngx hnangv nor, baac maiv go yaac lorqc. Lamh deix mbienv mbong haic lorqc naaiv, maiv go aqv. Lamh deix taux wuov, mangc duqv buatc wuov maengx bung nor, dangh buatc njang aqv oc. Aengx zuov jienv, aengx zuov jienv mangc dangh yie mbuo. Yie mbuo kouv nyei mv baac yie mbuo maanc maanc mingh. Yie mbuo yaac buangv hnyouv dorh fangx bun mienh muoz mangc. Wuov ndiev wuov ngaanc norm mbong, dongh wuov norm mbong wuov, norm horngz naaiv, yie mbuo dorh jienv mienh muoz mingh jiex nyei oc. Norm dorngx naaic, mbuo ganh mangc gaax naaic se dongh ndau hnangv. Mbiauz mbong lorqc naaiv. Naaiv daaih, jauv daaih nor, caaiv jienv la'bieiv mingh. Mba'tatv nor ga'sie nyaah nquaqv nzengc loh. Faaux taux norm mbong daaih, mangc wuov maengx aengx maaih norm, aengx zuqc jiex kangv. Naaiv yie naaiv mingh wuov maengx mv baac go deix lorqc naaiv. Aengx zuqc jiex yietc kangv. Mbienv wuov maengx bung ziqc horngz mingh se daaih taux nor. Mangc ndau แผนที่ wuov. Jang gorqv-baeqc nduov zuqc mbuo mienh muoz mingh loh. Ndau deix jauv nangc hungh hec yangh. Ninh yie naaiv jiu wuov taux wuov, zueiz jiu wuov zuov. Mangc gaax, naaiv haaix nor mv baac za'gengh aengx faaux wuov, faaux ndorm mingh cingx jiu maengx. Ih hnoi daaih mv diuh jauv naaiv gengh kouv nyei oc mienh muoz aac. Naaiv jauv cou cou mingh mangc gaax naaiv gaax, daaih kungx haaix nor nyorng jienv faaux hnangv. Baac lamh deix mbienv mbong aqv. Mbienv mbong nyei ih zanc mv baac aengx maaih diqv dien ndau, aengx maaih norm mbong. Liuz hnangv maengx wuov, mangc gaax mbaengx-paev haaix nor wuov. Aeqv, njang aqv, yiem norm, yiem naaic mbaengx-paev wuov maengx bung oc. Naaiv yie mbuo mv baac corc aengx maaih diqv dien jauv, oix zuqc nyorng faaux ndau. Naaiv cingx jangx mbuo ga'ndiev buatc maaih wuov ndau wuov wuom ndortv wuov dongh ndau, dongh ndau naaiv nqa'haav maengx naaiv ga'ndiev naaiv. Aeqv, nzunc hnoi yie mbuo dorh jienv mbuo faaux taux naaiv daaih mangc mv diuh wuom liuz, mangc ndau naaiv mbaengx-paev naaiv nzueic nyei. Liuz yie mbuo aengx oix zuqc faaux ndau mingh, aeqv, mbienv njiec wuov maengx mingh cingx daaih taux ndau wuov, taux wuom-njang oc. Hnangv naaic mbuo aengx zuov jienv mangc dangh. Yietc zanc gorngv jiex yietc zanc mbuo yaac mv gaengh duqv buatc lorqc mv baac yie mbuo yaac oix buatc haic aqv, mbuo yaac oix buatc gau lorqc mv baac oix zuqc zuov jienv hnangv, yie mbuo yaac kouv nyei. Mv baac manc-manc faaux, dorh mingh bun mbuo mangc, dorh jienv mienh muoz mingh mangc. Taux aqv fai naaiv? Taux aqv. Maengx bung maaih haaix nyungc? O, maaih jiu hungh nyei nor, daaih hnamv daaih yietc norm ndau wuov wuom-njang aqv orqc. O, mienh muoz mangc gaax naaiv. Njang hlo daic naaiv. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih dorh mienh muoz daaih mangc norm njang hnangv oc. Daaih maaih mbuoqc naaiv hnangv. Benx mangc mv benx mangc se juangc jienv mangc oc. Naaiv, wuov ngaanv maaih dauh janx-muangz yiem ndau, zuqv jienv houh siqv nyei bueix jienv ndau pui. Nyanc liuz njuov, nziaauc deix dangh hitv liuz kuonx aqv, aengx njiec loh. Dorh mienh muoz taux naaiv mangc dangh naaiv norm njang naaiv hnangv. Naaiv maaih mbiauz camv daic mv bei lorqc. Wuom nziouv maeng nyei. Maiv doix wuov, ndo daic wuov naaiv. Naaiv maaih norm njang hlo haic oc. Yie mbuo daaih taux norm njang naaiv, daaih taux naaiv liuz hitv kuonx liuz, laanh liuz ga'naaiv, aav dangh yie mbuo aengx oix zuqc daaux nqaang aqv. Naaiv gengh nduov zengv hlang nyei oc. Mbaengx hlang gorx njiec ga'ndiev naaiv njang oc. Yie mbuo taux naaiv norm la'bieiv-zorng naaiv baengh gorx. Yie mbuo hitv norm la'bieiv-zorng naaiv. Dangh yie mbuo aengx mangc jienv wuov bung ziqc zorng nzuonx naaiv lorqc. Wow! Oui, c'est bon, merci. Mv bung njang. Liuz nor nzunc hnoi yie mbuo hitv baac kuonx dorh jienv mienh muoz nzuonx aqv oc. Yangh mv diuh jauv nzuonx. Naaiv mangc jienv wuov ndiev, wuov ndiev naaic, ndoqv-opv naaic njiec aqv. Deix dangh mingh dangh haaix norm dorngx maaih view nzueic wuov, da'maaih aengx ziux deix bun mbuo mangc oc. Nzuonx maengx aqv, mv nzunc aqv. Njiec maengx mv baac mv hungh hec njiec oc. Mienh muoz aac, daaih kuax nor nyorng jienv la'bieiv-zorng naaiv mingh hnangv. Mangc jienv ndiev ndoqv-opv njiec wuov yie mbuo. Naaiv hitv njiec maengx se aengx gauh njang deix, mv baac nyutc bingx jienv laangh mingh nzunc hnoi. Mangc ndau ga'ndiev norm komv naaiv mangc mv nangc, buatc njang benx oc. Mv baac yie mbuo naaiv ih zanc oix zuqc mangc ziangx ndiev norm komv naaic njiec. Mv baac yangh naaiv mingh mv haih mingh oc. M'daaih zuqc yangh naaiv, haaix nor nyorng nyorng lorh lorh nyei wuov, oix zuqc yangh naaic mingh. Jiux maengx ziqc ndaamv, jiux maengx yie naaic jiux wuov, njiec wuov ndiev, njiec wuov, mangc gaax, jiex norm ndaamv, jiux maengx bung ziqc ndaamv daaih, cingx daaih njiec ndiev maengx norm mbong naaic gan jienv naaic jiex wuov, cingx jiex naaic daaih aengx faaux ngaanc norm mbong wuov, faaux naaiv gorngv dorngc nuqv dorngc, faaux naaiv daaih cuotv ndiev ndoqv. Njiec taux ndiev daaih ziux deix. Wuov jiex jangx yie mbuo yangh m'jiex horngz naaic njiec daaih. Naaiv yie mbuo taux lamh deix taux ga'ndiev ndoqv wuov norm komv wuov, wuov norm baengh wuov loh. Yie mbuo njiec maengx taux naaiv loh. Nzueic nyei hov. Deix dangh yietc zanc yaac taux ndiev maengx cie mi'aqv. Oix zuqc niouv cie daaih, ประมาณ 2 โมง nyei dorngx lorqc, cie daaih taux naaiv, cie daaih taux ndiev maengx wuov. Yie mbuo yangh jauv faaux wuov. Mangc faaux wuov jiex, jaa yie mbuo dorh mbuo mingh wuov jiex ndau wuov njang naaic ninh hitv, ndau wuov mouc om njiec daaih loh, mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv. Liemh zeih nor mouc nor om om nyei taux. Naaiv yiem naaiv lamh hlang dorngx naaiv ninh haaix zanc oix duih mbiungc, ninh yaac mv mbuox mbuo. Aav dangh nor, mbong paengx-paengx jamc-jamc nyei, borqc lungz lomz nyei njiec dangh youc hitv mi'aqv wuov nyungc wuov. Naaiv hnangv naaiv oc. Naaiv yie mbuo njiec taux naaiv komv aqv, mv nzunc hnoi yie mbuo nzuonx aqv. Maaih zuqc yaac haiz nzuonx aqv nor. Ndiev bung mv baac lungh jieqv gau oc naaiv mangc gaax naaiv. O, naaiv dangh aqv. Maaih torng hopv maiv saah. Maaih caengh lorh ndongx nor ga'sie faaux dorngx loh. Mv nzunc yie mbuo mangc jienv wuov ndiev, wuov ndiev lomc naaic bieqc oc. Bieqc ndiangx-lomc mi'aqv. Cuotv ndiev mbaiv cuotv ndiev horngz mi'aqv. Taux yie mbuo nyei cie aqv. Mv diuh video naaiv se nzengc njiec mbuo naaiv. Diuh diuh video mbuo daaih maanc aengx daaih buangh doic, aengx dorh jienv mienh muoz ganh mingh diuh jauv, ganh mingh norm dorngx lorz naaiv gemh dauh seix zaangc nyei ga'naaiv daaih bun mienh muoz mangc. Se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Nzuonx aqv. Jangx yiem jiex norm horngz naaic njiec daaih oc, mienh muoz aac. Yiem naaic njiec daaih. Wuov njang naaic yiem wuov norm horngz qiemx maengx. Yie mbuo ih zanc njiec taux cie naaiv daqv. Yie mbuo nzuonx naaiv oc. Laengz zingh oc. Dinh norm wuov ndau wuov video mbuo daaih maanc aengx buangh jiex, aengx dorh jienv mienh camv mingh dinh norm dorngx, mangc dinh norm, mangc dinh nyungc. Hnangv naaic ndaangc oc. Laengz zingh.